nanglitum aphan pipijirlo. Kardom. Lahelo ilitum ron nangleroklo. Chethanbom, chethanbom, chethanbom amat non apor abangke ron nanglerok. Ron nangkele-irok athe ke lahelo ilitum adet cheraikomji ma cheraikomke ma. Lake non nanglitum arideng alongsi dolo. Dei. Non labangso ron kechepahai aphan ke bang hala keche kebe atum. Dei, BJP atum. Dei, itum chini B ke lake la dekha dekhi mane pudak acho lake Bongali Bihari. Dei, lasi hala Bongali Bihari a-party atum pen itum kosonsi kechepejok thekji ma. To vehet an itum debate along kami pina ansi debate lo laso alamthe lapen BJP atum ta therak sesalo. Pasangko ke latum ekdom BJP apoho nangcharvak pame pame le he. Amat neli pulo ebar BJP tu iyat Karbi Anglong aru Dima Hasao pora babai tata dibo pulo he. Ei BJP Podumpuror itu kam nai pulo dei. Therak selo latum ta. Akha latum ta a-issue thangta ave. BJP along a-issue ke. Dei. Mane ron ke nangchedandun ingtunglo. Itum along arisim avedet atum. Seta itum ke arisim do. Itum amonit atum ke seta itum chechininedet. Dei. Hala helo kethenei. BJP atum along ke Bongali Bihari party along abangke halatum kadokave arisim amatsi halatum avedet, a-issue avedetlo. Ilitum abangke arisim do, seta itum chechininedet. Lapensi chedengdun nangpo laso achong pen, lapen laso pensi itum kopine phlung-i nangpo puta chechini vangvedet. Halabangso kachechini-i athe ke lasonlo, ilitum damtang arni an, dei, damtang arni an, la Sixth Schedule alam nangthanthe, Constitution alam nangthanthe amat, itum ningkan 70 si kabukluilo ke mati jo. Dei, nopak ta, nokek ta lapu jongsi arso sera bikok te dei, angruang angpo buklui tui titi ke. Son thalo kabuklui so kalilo ilitum non ningkan 73 lo ke. Lasi non abangke ilitum asar J.I. Kathar nangklanglo, APHLC nangklanglo, non abang la Constitution bes nangkarso longji. Lapensi itum chedengdun nangpo titi, lapensi ron chedan-idun nangpo ho pu he. Kali ma kala? Lahelo, lasi itum non jasemet abangke BJP atum ke a-issue ave, halatum ke Hemprek amen ma nangchongthui-etlo. Ningkan 10 halatum ke la Hemprek amen ma nangchongthui-etlo. A-leaders do-an nangchongthui laplo. Prime Minister pen nanglok, dei, Home Minister pen nanglok, kadokave nangchongthui laplo. Lasi non abangke ilitum jasemet abangke edet elongri kecheraikomji pulote, ilitum la Sixth Schedule aron ateng pen kapeklem longji aphan, lapen ilitum la arji dingklui pen Article 244A, halabangso ilitum kepalongji aphan ke inut thekser, reset, kachini muchot, Constitution along kachini muchot, halabangso abangphu si itum chotoidun nangji. Ne. Nanglitum ning hang edi kechotoidunji aphan. Ha, dak Sedeng Terang rong asor atum nangning hang bo. Ha? Mate mo la votes kejo ahut ko mane hala. Kram saheb nanglite abang lapu nangsan jirjir de kopulo. Klem lo kadi. Kopai lo ka. Oh, lasi ilitum un-an pen abangke ilitum bor-i nangpo, la itum adet alongri kecheraikom thipji aphan abang itum bor-i nangpo. Non BJP atum dei patumi ladak nomination file along hirilo, Chief Minister amatsi kevanglo. Tumi ta neli debate along pulo, Chief Minister kopilo nangkarju. কোনে কোনে ration card পাইছে, হাত দাঙাচোন pulo he. Dei, ration card alamsi nangkarju. কোনে কোনে অৰুণোদয় পাইছে, অৰুণোদয় পোৱাবিলাক হাত দাঙকচোন pu. Chirung abang avedet. Kelongle si ke-ong muda. Anke nangthan lang ho. Alam hala le kethe kali. Alam kethe abangke tumi neli debate along ta pulo. Ration card komat atum aphansi kepilo. Sakuri kave atum aphan, keduk atum aphansi kepi. Ta mane Chief Minister anak kehelo pen kevang ke, Karbi Anglong le keduk ong apotsi ration card alam nang-arju ronglo. Kali ma kalang ma nanglitum chinitha laso alam. Ta mane itum dukpik lang. Komatlo nangpaduk? Nangpaduk ke laso BJP lo. Oh, komatsi nangpaduk lang? Oh, laso BJP lo. Nang Hala netum aphan nangketong abang aphan arjulo. Nang nangthaktha pu. গুৱাহাটী চহৰত থকাসকলে এতিয়া কি ৰেচন কাৰ্ড সিহঁতক ইছ্যু কৰে নেকি pu? নাই, নকৰে pu. আপুনি কওকচোন নহ'লে pu, ration card কাক দিয়ে pu? BPL atum aphan, keduk atum aphan. Tamane itum dukpiklang, itum chechinine, anta itum ration card asang pilo tho, oi, ta, pi ye ni. Tamane abinoi keduklo. Kalima kalang. Oh, Orunodoi 1200 jai oi, ta. Di, lasi chiniton mati. Thengpi arong ta, oi, rong thom thom. Non eri ta ho pu. Ha, ani seta neli thanlo laso alam. Batai ko-an si laso thengpi arong photo chu-uthai detpo sarpimar atum. Di. Hala, kopine na ke de, nelitum arong na ke pulo. Hala, Bongro hem asor pulo. Pali si heta juma elo mati. Chokche lang tha, oi hala thengpi arong pen nang kedo pare peng na hu pulo. Di. Ko-an si chu-uthai detlang. Lasi lahai ke sob chobai saidetlo lagi. Lasi itum aphan nangchongthui onglo, pachobai onglo, lasi non, laso BJP atum aphan ke, laso Bongali Bihari party aphan ke itum bye bye tata nangpo lagi. Dak Karbi Anglong lapen Dima Hasao arang itum kroi nangnelo lagi. Itum asap ta kroi nangnelo. Lapen Chief Minister amat ta chetherak nangji. Ke ladak ration card aphan nangkarju, lapen Orunodoi atangka aphan nangkarju aphan si kevang chok pulote lagi. Di, dak kopisi kachingthur ma kachingthurthe ma ke alang lam ethan nangsi klangdaklo. Hini alangli itum aphan J I Kathar aphan si kesorsa do, Chief Minister. Di, kopi apotsi Chief Minister Himanta Biswa Sarma, kopi apotsi alangliphan ke attack lo, itum asar J I Kathar aphan. Kopi apot Congress aphan attack haihedetlo. Chief Minister chinilo je, J I Kathar jongsi nangkehailo pulote mur digdar ase pu. Dei, Himanta Biswa Sarma he. Kopi apotlo, kopi apotlo kaphere. Chini ma. Alangli DC dobom un ahut. Alangli DC dobom un ahutsi Himanta Biswa Sarma ke lake student organization alongsi keklem. Alangli si Congress along kepon. Anke halaso ta alangli ke DC akam klembomlo. Alangliphan si hoi sir, hoi sir pulok lang halaso ke. Lasi, ei manujon jodi jikile mur bipod ase pu bang chini pamelo. Oh. Lasi, hey, lasi ilitum non jasemet ilitum abang ke dak kadokave atum anta chini nangji Karbi Anglong arat asarpimar atum an. Jasemet BJP atum pulo la sarpimar atum aphan chongthui me muchot ke pule. Sarpimar atum si kerek pon ke ong ong mati. Di, lasi nanglitum ta chepaludun rinoi. Chethan chethan noi. Dei, chethan chethan nangpo lagi. Lasi, ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao arji dingklui pen akar-i. Halabangso akar-i ke lahelo Hemprek, Article 244A. Halabangso kepalongji aphan ke ilitum lam thekser. Di, lam thekser, aron thekser, hadak chedan un thek nangji. Ne, Amarsing Tisso ason ra alam ingtherji ni cheplang pelo lagi. Di, lasi non jasemet Amarsing Tisso aphan ilitum chinilo, alangli kedamtang an tame four lane alam ke anta jutjelang yuno anta. Di, four lane alam ke, tangka kelong vangve, patta kelong vangve, alangli EM dobom, di, revenue EM dobom, patta long vangve. Patta anta long vangve. Kelongji kali, monit atum puthulo, Amarsing Tisso aphan kachetong ke sungpik, Arnam aphan kachetong ke joike do. Bo. Arnam aphan kachetong ke joike, Amarsing Tisso aphan kachetong si kesung do. Lapu pulote lason amonit pulote MP nanghaide te anghap ta nangpupe de ibu. Non ningke kangpupe. Kalima kalang. Lasi ilitum lason abang kali dani. Kedamtang a-MP tame di, kedamtang a-MP tame ilitum theklonglo, ningkan pho enelo lake Horen Sing Bey ke. Oh, atum eta neli debate along pulo, nangtum dharna dodamlo ha Jantar Mantar along. Kuti kuti atangka panohoksi. Dei. Crore atangka hadak panohok damlo hadak. Crore atangka panohok damsi halatum kopilo memorandum kipi komat aphanlo. Havildar aphan. Therak meme alam lagi. Havildar aphansi memorandum kipidam. Are Delhi damsetsi havildar aphansi memorandum ipidam te. Amat ningtui muchodak SP aphan lo plot ta mele yo. Di kalima kalang. Lake pu amat rat aphan kachong. chongthui pavai-ik ti mati ho. Di. Lasi don marli atum, ilitum non kevangji MP abangke lake, labangso election lake itum ron si kechedan pina. Itum edon, kadokave itum elongri emethang adet itum chelong nangji pulote, nangli la vote kejok, nangli ri chimun alongsi dolo, non tik ke EVM ji, lasi la EVM along nangli ri keber ahut anta nangli khei longri apharman nangji pu nangli chesik peme nangji. Lahelo ilitum. Ove, debate along tangdet pen aphi, neli BJP atum aphan nangpulo. Choningrilo alangtum aphan, BJP atum aphan direct. Nangtum ta, non BJP atum ta, nangtum non angko dodun bomlo seta vote kejok ahut ke nanglitum neliphan, nanglitum aphan nangpitu. Khei longri aphan chematha tu kuma he. Dolo ti ho, lahai ke ining arlo si dolo thala tum he. Ni, BJP ni, non par-e phraji la, umor si par-e kali par-e phraji ko ba. Oh, lasi ilitum un-an pen abangke, ilitum kachinine lang atum jongsi do. Sedeng Terang arong along kachinine lang atum ta lang pute chethan chimum nangpo. Lapu Rongkangthir anat ta, komane jongsi BJP along chondun rok lang pulote he, nanglitum chethan chimum nangpo. Lapu kali ho, edet elongri cheraikom nangji pu ba. Di, lasi un-an thek-an pen abangke, ilitum non kevangji labangso parliamentary election abangke, itum asar J.I. Kathar aphan ongdung a-votes pen itum pahai nangji. Pehai ma? Pehai ma kuma? Ma, mo ke poisa. Ha? Poisa nang ne? Ethela nang arjulang he. Mane hedi. Ethela mane ho. Suri isi nangpilo ke a-power tu ide titi. Suri pho jongsi nangpi te asap o. Suri kep nangpilo pote avelo. Pu chelang lo kami nai mo ho. Ha? Longri. Suri. Netum ahem bangkep do. Amat, no ho, no ho.